Gafon ni gynnig gen Eisteddfod i wneud unrhyw digwyddiadau sy'n ni yn meddwl sy'n ddifyr o ran cadw ymwybyddiaeth eich meddwl a gwneud siŵr bod hynny'n cael ei gynnwys o fewn yr wyl. Mae'n lwyfan cenedlaethol Cymraeg. Da ni wedi cael lot o wynebau adnabyddus fel Tara Bethan, Dylan Cernyw, Non yn cyflwyno blog i'n gwefan ni, a mae hynna'n gwneud byd o wahaniaeth yn ei hun. Felly mae cael gwneud digwyddiad allan ar peth hefyd, a gynnon ni wynebau sydd heb gyfrannu i'r wefan newydd eto heddiw. Cwmni grêt y ti'n sesiwn prynawn yma? Sy'n ddim wedi gallu gofyn am panel gwell i fod efo fi. Mae Miriam yn amlwg, mae'n perthyn iddo fi, dyn ni'n ffrindiau rili agos beth bynnag. Ond oedd hi rioed wedi teimlo bod hi'n gallu siarad yn agored amdano fo. A wedyn Griff sydd mor cool, a mae o'n fachgen mor lyflu. A oedd o'n mor ddiddorol, jyst clywed i perspektif fo a sut mae o wedi gorfod trio morffio fewn i rywun. Mae pobl yn deall yn lle bod yn fwy hun. A wedyn Cari Seleri yma ar ddwrnod mor huge iddi. Blwyddyn i heddiw nath i golli thad, ac yma yn siarad am y galar yna. Amazing, mor gryf. Mae'r chemicals yna just bach off, so os mae meddygynydd yn gweithio i ti. Nôl y mis Ionawr nes i benderfynu, reit, dwi'n mynd i sgwennu blog, a just bod yn agored, a bod yn onest achos dwi wedi gwario gymaint o flynyddoedd yn trio peidio dangos bod gen i gyflwr weithiau sydd yn ei fi'n isel. Oedd cuddio'r broblem yn just yn chwyddo'r broblem. Ac oedd y llais yma bron iawn yn physical thing erbyn hyn. Wel, nath Non ddod ata fi a gofyn iddo fi i ymuno efo hi ar gyfer y sgwrs yma heddiw. A dwi ddim yn dda iawn yn siarad am fy iechyd meddwl, ac o'n i'n meddwl bod hwn yn gyfle da iawn i ddechrau. Dwi'n stuck, ond mae dy ymenydd di'n neud hwnna. Mae Non o fi gyda'r cwpl o bethau'n gyffredin lle ni'n teimlo fel bach o outcasts mewn byd sydd yn suitable i bobl mwy extroverted, lle dwi ddim yn extrovert, mae'n fwy introvert a fi'n autistic sydd yn golygu bod fi ddim sgiliau cyfathrebu. So yn y cyfryngau mae rhaid ti fod yn berson fwy chatty a outgoing a sociable, sef i rywun autistic sydd yn really daunting i wneud. A o'n i jyst yn siarad am y profiad yna o trio ffit y mewn. Mor y feddwl yw Oedd y gynulleidfa mor hyfryd, jyst yn gwrando, a rhai yn siŵr fod yn gallu uniaethu, a nath bobl ddod fyny at fi ar ôl i fi siarad yn diolch i fi. So, mae'n neud o werth o wedyn, ti'n meddwl, reit, mae rhaid fi wneud mwy o hyn. Mae rhaid sôn am y crysau ti. Oes, mae rhaid sôn am y crysau ti. Pawb yn gwisgo nhw'r faes yr Eisteddfod? Maen nhw'n bobman. Wel, nes i ddefnyddio'r hashtag paid o bod ofn ar y blog achos o'n i'n meddwl bod o'n addas ar gyfer y neges i paid o bod ofn siarad am iechyd meddwl. A wedyn nath Rachel, Eden, ddod i fyny efo'r syniad. Be am i ni wneud crysau ti i hel arian i meddwl.org? Achos dyn nhw'n cael unrhyw cash gen unrhyw un i wneud y gwaith amazing ma maen nhw'n wneud. A oedden ni really eisiau helpu nhw i barhau i wneud hynna cos maen nhw'n gymaint o gysydd i gymaint o bobl. So, yeah. Mae o jyst yn gwneud gymaint o wahaniaeth i'r rheini sydd yn teimlo fatha na fedrwn nhw ddim siarad, yn enwedig pan mae'n dod gen rhywun ti'n ystyried sydd yn ymddangos fel person sydd ddim yn poeni am unrhyw beth. Fi fach bod fi wedi cael wneud achos y rheswm o'n i eisiau wneud oedd fel bod fi'n cael pobl i fod mwy agored a bod ni'n bach mwy accepting o bobl autistic yn y byd yma. Dyma'r tro cyntaf fi siarad yn gyhoeddus am fy iechyd meddwl, so a mi'n falch bod iawn bod fi wedi wneud a falch i gael y cyfle. Mae issues yn mynd ymlaen efo pawb, ond jyst i sylweddoli, mae'n iawn i fod yn vulnerable a sdim rhaid iddo ti fod yn gryf trwy'r amser. Mae'n exhausting ac yn beryg, so jyst i fod yn onest a dweud, ti'n be, dwi'n cael diwrnod briliant heddiw, a mae hynna'n iawn. A wedyn, eith rhywun ddod yn mynd, dwi'n iawn. Diolch o galon i ti. Wel, diolch i ti. Mor bwysig. Paid o bod ofn. Diolch yn fawr iawn.